Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hobi, salam hobi ternak. Kita sukses selalu ya. Jadi ayam saya ini umur 6 bulan dan sekarang agak-agak ngorok gitu. Jadi dia ngorok, rencana mau saya obati. Minyak kayu putih, saprang. Ini dia, ngorok. Kita berusaha dulu bos ya. Oke. Ya. Masakan ini bos, bulu ayam. Di sini. Ya. Sampai bersedia ya bos. Sampai bersih ngoroknya. Habis bos. Mulai sedikit lagi bang. Dia agak-agak bersih ya. Taruh aja situ. Sudah tinggal telap. Taruh aja di situ. Telap, jangan dikasih minum, jangan dikasih makan dulu bos sampai sore hari. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ternak.